Ki si mantinha filmagem, N tinha cabelo horrível. Má dipôs N fla assim, ah, se N ka sabe pô mo, senão ta fala ma sta mutu Não ta fika assim natural, natural la, ou não? Não bai. É flambo de undi, a terra bonita que não se confunde, cheio de sofrimento, a vida precoce crescendo com o tempo. Maleca minha terra, que nunca me esqueço nem com amnésia. Pode ter roda para o mundo inteiro, minha terra, mas sabe com tudo pobreza. Nu komemora finalmenti 700 inskritu. Dezafiu si es txiga di danu era nu ben faze vlog li na Lisboa, ma si nhos ka sabe dja izisti un vlog di Lisboa, N ta dexa link na diskrison. I tanbe es ki N konpleta un numeru di inskritu pa N tenta faze un forma diferenti di braids, ki ne pode ser transa, régua i tal. Nton juntanu útil au agradável, ta ben faze un vlog ku minis di Afro Braids li na Lisboa i non só, es ten grandi nomi pa penteadus ki es ta faze i N sta ben mostra nhos tudu modi ki es ta funsiona i tal, ok? Até já! Gentis sta tudu la na ses trabadju, N ta ben mostra nhos modi ki ta funsiona la dentu, ok? Gosi nu sta li ku dona di es projetu ki é Nádia, un joven enprendedora. El ta ben fla-nu mais ou menos modi ki salon ta funsiona i sirvisus ki es ta presta li pa nhos pode sabe más sobri Afro Braids, ok? Nos salon, sima dja nhos sabe, é Afro Braids, mas ka ker dizer ki é só afro i braids. Ou seja, nos konseitu prinsipal é valoriza kabelu afro i tanbe tenta rikupera kes kabelus afros ki dja staba stragadu antigamenti, ne? Pa nu tenta rikupera. Si ben algen pa fatisajen nu ta faze, si ben algen ku rasta ki kre konpu rasta nu ta konpu, si ben algen ki kre fase sobranselha nu ta faze. Nton, dentu di nos konseitu nu ta bai para alen di kela. Ou seja, si ten algen ki ten afro, ki ta kre stika tanbe nu ta stika, nton nu ta faze un bokadinhu di tudu. Pa kabelus afros nu ta uza desdi produtus natural komu banana, abakati, tudu, tudu natural i komu tanbe nu ta uza produtus Novex, gosi nu tene minis naturebas, nu ten un bokadinhu salon online i nu ka ta kre i nu ka ta faze, pur izemplu, ke u ki sta gosta na moda ke pratikamenti ten 1001 produtus pa kabelus natural, nau, nu ta pega na kes un xis la i na kes un xis la nu ta konsigi ten un rezultadu pa tudu tipu di kabelu. Kel novu li na Afro Braids ki é nos mix personalizadu di óleo, ou seja, nu ten kel bisnaga li, algen ta skodje óleo konsianti se kabelu, imajina, óleo di rixu nu é kel ki nu ta leba na pratikamenti tudu kabelus, mas kes otus óleus i ten mas, i ta bai konsuanti kabelu di algen, konsuanti tipu di kabelu. Nhos pasa pa li nhos ben kunpra, ya. Dja N ta transa li es ka ta pikinoti. Projetu Afro Braids kumesa kuandu pratikamenti N tive ki ta sai di trabadja ku algen pa N konstrui nha propi enpreza. Ou seja, kuandu N sai di trabadja ku algen nunka ta pensaba ma N ta konstruiba. Mas dipos mi N toma nha balansu ku ajuda di alguns amigus, nha mai, nha tia. Nton N pensa na abri nha. N pensa na abri nha propi kabeleireru. Nton N pô-l kel nomi li Afro Braids pamodi kuzê? Mi senpri, desdi pikinoti, N sabia transaba, N sabia fazeba braids, ne? Ki é ka era braids, ne? Kabu Verdi é regu. Nton desdi pikinoti N prende faze regu. Nton, i dipôs senpri komu N valoriza kabelu afro, N fla, bon, prontu, ok, dja N imajina sin fase afro braids. I na inísiu era konplikadu pamodi muita gente ka ta konsigia flaba nomi, es ta flaba afro bai, afro minis. Splikanu kel parti di marketing, mo ki ba ta bai kel boka a boka, ti ki gosi nu sta nes grandi projetu. Ok, marketing pur izemplu, pratikamenti tudu empresa bu prisiza di un marketiers, ne, un algen la di dentu pa djudau. Mas ami N fazi un kursu mas o menus tekniku, ne, na Portu di 3 anu di. E comunicação, marketing, relações públicas e publicidade, então ela está ajudando bastante. Onde que mim mesmo está fazendo marketing no salão, está divulgando, que tem vergonha, está pedindo alguém, tá mandava todos meus seguidores, todos meus amigos, a fazer, meus põe na minha página, Afro Braids, para meus amigos, porque começa a hoje para ir dar gosto e para divulgar nos famosos Master Show e também só começa a divulgar e foi praticamente assim. Sim, por exemplo, Simana Sofia, Baia, Soé Ramos, Eva Reptiva, a Jocelyn também. Tem muito. Super, super agradecida para esse e não só, porque é alguém que desde o início está comigo, desde casa, desde pinta na varanda. É bem-vindo. Nada, não tem nada. No modo que você encontra Afro Braids. Ok, meninas. Afro Braids é tão simples, tão simples, simples. E eu sou da Maia, 5 minutos de som. Eu sou da Maia, gosto de GPS, tecnologia. Então, se for na GPS, eu só consigo hoje na Uni, eu sou muito antiga. Então, nós podemos encontrar Afro Braids na Facebook, na Instagram ou então na Snapchat. Isso ali nosso número, nós trabalhamos só com marcação. Trabalha só com marcação de terça a domingo, das 10 às 17. Nosso horário de funcionamento é 10 horas de 8 horas, mas última marcação é 5 horas. Tem uma coisa que é importante, que muitos meninos ficam com Afro Braids, então alguém está falando, que é o seguinte, mas nós estamos um carreira, meninos, quem nós vai para isso, para morrer, como não tem pintado 5 euros, 10 euros, 15 euros, esse também tem pintado mais caro. Então, tudo o que usa é cozer. E apesar que ainda forma não tem um penteado um bocadinho mais caro, é para morrer, aquele penteado até leva seu tempo e até leva seu produto, que nós, nossos produtos, praticamente a maioria, que está importado na Portugal, ou seja, até bem de fora. Então, tudo que existe é um custo e a nós não aceita perder um bocadinho, mas a nós não aceita perder para morrer ali no nosso trabalho é com qualidade. Nós jovens cabo-verdianos não temos talento. E de uma vez, nosso talento deixa escondido para morrer medo e para morrer coisas que alguém está falando. Então, um conselho que nós todo jovem cabo-verdiano e não só, que nós tem medo, depois nós e nós cozinhamos em prática, nosso talento em prática, para morrer cozer. Tem sempre aquele alguém que é contra, tem sempre aquele alguém que está junto com o bom macasta, tem sempre aquele alguém que está junto com o bom, que crê bem em frente junto com o bom. Então, não agarra na. De que se três alguém não agarra, aquilo que não acha melhor, no bem qual. A alma do negócio é si. Tenta fazer tudo o que usa com o seu amor, cativa alguém. Aquele que foi vídeo com essa pessoa maravilhosa, que cria essa marca maravilhosa. Então, se ela amanhã está bem visita, amanhã está bem conche. Meninas que estão na Lisboa e não só, para mim, por exemplo, está bem na do Norte, manda bem conche. E se apaixonarem, nós temos que estar bem também. Obrigada, nos está junto com a dica, nos está despedindo. Tá bom, beijo. Tchau, tchau.